Hnub no tos ncuav noj peb caug na. Kuv muaj mov kaum tub. Peb muaj mov kaum tub, peb muaj mov kaum tub, leej twg muaj tub leej twg muaj mov kaum tub. Tsw qab na. Ua no thiaj raug niam. Mov paum tub. Tsis paub, kuv lam hais xwb. Tab sis mas niam tij tsis sawv tshaj peb os. Yog txwj laug koj cov tsis tau loo. Mov cov tsis tau loo. Twb hnov nkawd tham lus. Thaum kuv los nkawd twb sawv. Hnov kuv los nkawd twb sawv. Los no tiag. No yog pem Nab Xa na. Twb tsis sib mob li. Pam rub, pam rub, pam rub, pam rub, pam rub, pam rub. Maj mam na. Pam tas nej dawj, meej los dawj os. Mam na. Twb tuav tas los dab tsi? Tau los? Tuav los? Ib chim mam li sab. Kuv cov ncuav thiab tas. Txias me me xwb. Tsu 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 tsu, nws huab tais. Huab tais tuav. Huab tais lo lus thiab mas. Los li xwb. Cov mov nplaum na, cas tsis yog mov nplaum na. Zoo li tsis nplaum li yog cas no. Tshuaj mov no tsis tshuaj nplaum. Ub, nej cov dub tshaj os, peb cov tsis dub mus no. Peb thaum xim ces peb xaj kom lawv ua dub ne. Peb tsis hais kom lawv tso dub los. Ob peb xim peb xwb. Nej muaj nej xim ne yom. Dub dab los dub, cov mov los dub tsis pom li. Puas yog? Tuaj li zog ne. Tseem ua tshais noj. Twb noj tshais tas lawm. Ua tshais siav ces khiav tuaj. Qe muag tas, los ntses tas lawm. Koj cuab mas koj tsis khob dab nrov nrov mas nws tsis los tsis hnov. Loob tswb tsawv. Yog. Tus npua tos nyab los nyab tsis los, tos vauv los vauv tsis lug. Cia saib puas lab nyab thiab vauv tso. Lab ne. ces tub mam noj, yog tsis laib ces pab tsis tau. Ntej yuav kub no tes pov pem tsis yog thiaj tsis nplaum. Tias ua txhuv tsis kav mus lawm qhov ua txhuv rau thiab. Ntshai os, ntshai os. Ci nplas xwb lwj dhau. Me tiam sis mas cas yuav mus puab loj tau npaum li thiab yog. Koj tsis los tshum dua yog? Tshum mas koj tsis tshum yuav puab puab li yuav Yuav li, los nplaum li, tsuas yog kuv xwb. Los tshum li ko pab mas, ob dab niam. Nyob thawj tub tus nyob thawj los li thiab lauj. Xav pom nej, xav pom nej ne. Lawv twb xav kawg mas. Yog kawg. Lawv saib neb tsis muaj leej twg los tuav, lawv tuaj nrog neb tuav. Nkawd twb tau muaj tub tuav ces nkawd lawv muaj. Ua luag mus vauv qhov nej nyuj hais. Mus vauv ntag. Niam loj ces kuv yeej au lub loj li nyab. Tam sim no ces puab Peb xav qhib siab cov ncuav uas liab liab li no. Tub ve, nej pom ntau leej noj tiag tub ve. Plaub leeg na. Tub ve, tub neeb, tub ve, tub ve. Tub ve tau los. Plaub leeg na, paj teeb thiab ne. Paj teeb tiag, thiab lawv los tau. Los hnub no lawv mam los. Ua yog qhov twg ntshe 4 moos na. Cov no yog nplej tsis ces daj rhuv no los? Tsis yog nplej ntsha thiab los? Ces nws yuav daj rhuv. Ces lawv muaj, ces muaj xia hoov xim haib li. Cov no daj daj cov me qhov phem no. Yog los nag hmo peb mus nyias mas na, koj yuav pub qhav sim leej kiag. Rov qab nyias noj yus. Yog li ntawd los tej xu ces tawg los yawg lauj. Yus xav tias yog tuag yog ncaws pem tau muab pog mus nkag plaws yog yus xav. Sib sib do na. Ua li ntawd mas lawv thiaj li yuav paub.